24 Ramchandra Ghat constituency o Moni para o wngnwi nukhungni rubber bagan sokjakha. Khe tai samung sitra khlainairok bai rubber bagan sokjakha. Tabuk jora tei sob sokjakha, tabuk jora tei saimaya kho. O koktwmano khnaui MLA Ranjit Debbarma thangwi naikha rubber bagan sokjakmani. Nai tongdi thinangni chati. Tini Rosnagar VC o chwng phainai phaikha. Chini TWF ni Central Committee ni member, tai agi chini District Committee ni President, borom gwnangjwk Premsori Debbarma ni rubber bagan miya horo, oro hor nangkha. Sabo hor phnangwi rikha saimaya. Chwng guri phainai phaikha, omo hor nangnani moton ya. Omo yango sora tongo, twi tongo, yango kwcharo khe omo hor nangkha. Kwbangma rubber oro khamwi thangkha, 100-150 rubber khamkha. Hwnkhe o koktwma manwino chwng tini chini Ramchandra Ghat ni joto borom gwnang ojamarokno tubui chwng oro phailaikha. Belai khe kha dukho nango, chini bororok rang puisa ajimani jorao, ebong tabuk rubber belai kwlaiwi belai kwlwi nokhormani jorao, omtwi khe hor phwnang laimani. Omo chini rang puisa ajithini lama kaisa kebengmung. Hwnkhe aboni bagwino je omtwi je samung je sitra tangjakmani, omo belai kheno chwng selengo, tamni hwnkhe khai o rubber bagan khaino oro je tongnai boni nukhung kor duita poribarni boni rubber rok khamkha. Hwnkhe borok rang aji tongmani bwsa bwtwi mo baino porio nukhung cholio. Sori hamya khe o rubber dawino borok kosto khai aji laiwi tonglaijamani. O jagao se tabuk mwtwi khaiwi rubber sok sai rijakha. Belai khe dukho nangkha. Chwng tam khe chaitogwi borokno sahajyo khaiman abo ang salaikha. Abono chwng borokno sahajyo khaina bagwi chaitoknai. Ang mananiya mukhyamantri no ang chithi swikha agi, ebong fire service o director no bo chithi swikha. Bidhan Sabha bo ang moni twi kok tisakha, Ramchandra Ghat o kaisa fire service nango hwnwi. Tangwi nang. Ebong Ramchandra Ghat to Bidhan Sabha kendro jottoni bisi rubber bagan kwbang. Omono twi no hor nangma logi logi no jahate khai fire service gari phaiwi bwtharpai manmani bagwi no dabi khlaimani. Tini mokol bai phai nuk phaikha. Fire service tongkhai tini kintu o rubber bagan no chwng banchiri narwk mankhamo. Kintu rubber oro khwai bo onek chalu. Phaina naiya hor rogo onek kisu security ni problem borok phunugo. Call khai phano romya rok wngo. Khe ei somosto rok chwng naiwi no chini Ramchandra Ghat o kaisa chwng fire service wngkho nango hwnwi wngkho nai. Bwskangni chini je odhibeson, o odhibeson o Ramchandra Ghat o kaisa fire service nangmani je kok, tini o mangpili, o je kwkham, omo romwi tisajaknai Bidhan Sabha o, ebong dakti dakti khai Ramchandra Ghat o kaisa fire service kholokna nungthun, obo chini lukuni dabi, chini amchaini dabi, Ramchandra Ghat lukurokni dabi. Ang MLA wngwi ani bo dabi, ani Ramchandra Ghat o kaisa fire service wngthun. Omtwi mukti kwlaijaknai, omtwi dukho mangpili chwng tai naiphena nangya wngthun, obono chwng naio. Ar jara samung sitra tangnai, ang borokno bo koinai, norok uansugwi naidi, omo khai nokni tamo mankha? Omo bai chwng chini Tiprasarokni rang puisa ajinani lama sudu kebengmung achairi mankha, borokno mukti khiklai mankha, kosto ri mankha, omono karwi tei mungsa kwrwi. Aboni bagwi ang borokno bo sanai, norok omtwi samung hamyarok ta tangsidi, norok oro phaidi, nokni kunu problem tongkhai phai malai phaidi, nokno bo chwng chubanai. Hingkhe aboni bagwino ang koinai joto takhuk bukhuk chwngno omtwi samung sitrani birudde chwng jotono phan baksa khai ma bwchalainai.